2021 hk'awꞈ February 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka nehˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve laꞈ shaˉ maˇ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ taˍ te puiˉ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo ceh tiˉ yawˇ laꞈ shaˉ maˇ kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, yehˬ te ve, yehˬ hk'eun yehˬ hk'aˇ mawˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ paw sha g'a. Yawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ hehˉ lehˬ te maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Pawˇ le-oˬ, lawˇ paˇ-oˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ kanˉ te maˇ g'a ve pa taw jehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kanˉ taˇ tcuh laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ hkui dawˇ nyi sheˍ leh k'oˆ ve, A, taˇ jehˇ-a sheˍ neˬ, ngaˬ awˬ pon yehˬ teˇ yehˬ ceh ciˉ te-a laˇ. Yehˬ teˇ yehˬ oˇ ve nawˬ dawˇ-a ve hk'e le te k'o, mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ yehˬ, hpu hk'aˬ maˇ loˍ kaꞈ ca htoꞈ laˇ. Nawˬ teˇ co co ngaˬ geh kanˉ te-a ve pa taw, nawˬ ve awˬ leh meuˇ ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve nawˬ nyi hk'aˇ hk'a suh te ve teˇ maˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, lawˇ pfuhˍ chi kaꞈ te gaˇ maˇ te gaˇ te leh, yehˬ teˇ yehˬ te ve yoˬ. Mawˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve keu k'oˆ ve htaꞈ yawˇ, mawˇ a ciˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh, hpu ca htoꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ k'awꞈ htoꞈ yuˬ ve yoˬ. Kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ chaweh maˇ chaweh yawˇ k'awꞈ te yuˬ leh, tawˇ paˉ to yehˬ chi teˇ yehˬ lehˬ, 50 shehˉ ceh tiˉ peuˬ cawˇ ve mawˇ-a kaꞈ, yawˇ 100 shehˉ shehˉ hk'e htoꞈ yehˇ ve hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ pon teˇ hkuˇ hkuˇ cawˬ tuˬ te taˉ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ca htoꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ hk'a sha htoꞈ tcuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yehˬ te peuˬ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ kuˬ leh, Nawˬ tcuh laˇ ve ngaˬ te peuˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haˉ ca nyi laˇ sheˍ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ hk'aw teˇ pawehˇ peuˬ teˇ pawehˇ g'a loꞈ nyi leh awˬ hk'a leh, awˬ leh meuˇ nyi peuˬ, A, nyi hk'aˇ suh daꞈ cawˇ k'oˆ leh, yehˬ shawˉ ci yuˬ leh, chi laꞈ shaˉ maˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ co-e ngaˬ geh kanˉ te-a laˇ ve pa taw, nawˬ awˬ leh meuˇ te taˉ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ chi ngaˬ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shaˉ maˇ chi teˇ hkui tiˉ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ chawˇ nawˉ dehꞈ te nawˬ tiˆ hpehꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ chi teˇ yehˬ hk'aˬ ma yeˬ ve, mawˇ maˇ daꞈ daꞈ ve hk'aˬ ma keu ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, oˇ teˇ hkui yawˇ dawˇ nawˇ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yehˬ chi ve ngaˬ g'a chehˇ ve tehꞈ shiˍ k'o, chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teˇ co-e te laˬ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yehˬ ngaˬ g'a chehˇ ve law tehꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ te taˍ ve hk'e le yawˇ g'a puiˉ ve law. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, a shu yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, sheˍ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw shehˆ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ law leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ hkawˇ htaꞈ na leh, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ ve pa taw, yaˇ paˍ Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ, Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ shehˍ ma hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ yehˬ shehˍ ma ciˍ yaˍ tcuh ve, yehˬ hk'aw hpaw tawehˆ tcuh ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yawˇ nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ maˇ law ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve awˬ hawehˍ paˍ Yaˍkoˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve awˬ pa Iˉcaˆ htaꞈ heˍ leh, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ yawˇ heˍ yuˬ aˉ ve pa taw, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ suh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh heˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˉshaˍlonˍ k'awꞈ chehˇ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te nyiˉ beh piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˉshaˍlonˍ k'awꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve, Uˇliˇyaꞈ miˇ ma geh g'a taˍ ve yaˇ chi ve kaꞈ suh piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ daꞈ ve te k'o g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ haiˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, teˇ ceuˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ pehˍ ve, mehˆ k'o niˍ laiˉ kaˇ awˬ hk'aw baˬ keu leh suh tuˬ te ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ paˍ uiˍ, yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ tan paw la ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw ceˇ uiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, haiˬ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ g'a g'euꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve g'a g'euꞈ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te k'o ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a k'awꞈ g'euꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ hkuꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ leuˆ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve chaw leuˆ leh teˇ nyi ve teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 9 naˍ riˍ htaˇ teˇ moˍ kanˉ te tcuh ve, 12 naˍ riˍ hk'e htaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ teˇ moˍ kanˉ ca te tcuh leh, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ hpehˇ la yoˬ te ve 5 naˍ riˍ hk'e htaˇ teˇ moˍ kanˉ ca te tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hpu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 5 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, 12 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ leh, teˇ naꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, chi maˇ heˆ te maˇ k'oˆ, chi ma ma te ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve chi, teˇ naꞈ htaˇ shu te ve hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Teˇ hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'euꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ te leh haiˬ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve htaꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'euꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui sheˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ g'euꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui k'awꞈ g'a htaˇ, ngaˬ hui te taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ puiˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi puiˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ luˬ puiˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ leh meuˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, a shu yawˇ chaw ceuˬ hk'aw, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.